Gara Anak Mudo 2. Di Gara Anak Mudo 2 ko kami ingin membahas tentang anak kuliahan. Pak, bukaan pintu, Pak. Ako kawan, buat amokok tu. Kawan, cubo caliak preman ketek-ketek tu, ah. Lah pandai marokok siko nak. Iyo, iyo. Ndak tahu awak siko senior, yo. Turuik lah. Mulah. Lah, itu, Wak. Lah. Lah. Caliak senior tu, lah bajangguik sunguik eh, kuliah juo lai. Jangguik sunguik a ko. Santai lah, ado madoknyo. Datang lah utang mah. Manga kalian siko marokok-rokok? Rokok satangah. Wah. Ang bagara jo ni. Eh, jan mah, tu, ah. Tu dah pantek. Rokok ndak ado lah, Bang. Sikit lah. Eh. Ko, nak ko agiah nyo. Sado tu lah. Ah, makasih yo. Yo. Ah, bayar kita lai. Ah. Yo, utang-utang mah, kecek ang, ang mah duk lagi. Baiklah, anak-anak, kita akan mengajar pengamatan aspek afektif. Bukalah buku pian halaman 185. Ko manga ko main HP ko, urang balajar awak main HP taruih. Ah, ambiak HP ko lo. Beko temui apak di ko. Entek paja ko.